Trenuję zapasy od 6 lat w klubie GKS Kartuzy. Moje największe osiągnięcie to było pierwsze miejsce na Mistrzostwach Polski i wyjazd do Mistrzostwa Świata w Azerbejdżanie. W klubie Kartuzy trenuję 9 lat, startuję w kategorii 85 kg. Szczęśliwy, mocne nazwisko, nie tylko w Kartuzach. Trenuję w GKS Kartuzy 9 lat, startuję w kategorii 76 kg. Moim największym osiągnięciem było drugie miejsce w Pucharze Polskich Kadetów. Masz go! Masz go! W klubie GKS Kartuzy trenuję już 11 lat. Startuję w kategorii 63 kg. Moje największe osiągnięcia: trzecie miejsce na Mistrzostwach Polski Kadetów i start na Mistrzostwach Świata Kadetów. Trenuję w klubie GKS Kartuzy. Trenuję tutaj od 4 lat. Moim największym osiągnięciem jest start na Mistrzostwach Europy Kadetów, które odbyły się w Katowicach. W tym roku wygrałem Mistrzostwa Polski Kadetów, gdzie zostałem wyróżniony najlepszym zawodnikiem turnieju. W Kartuzy trenuję 4 lata i startuję w kategorii 54 kg. Zgonem ataku! Dobrze, trzymaj! Głowa do góry! Trzymaj! Nie puszczaj! Trenuję zapasy od 7 lat. Moja kategoria wagowa jest to 50 kg. Moim największym osiągnięciem jest to drugie miejsce na Mistrzostwach Polskich Kadetów. Drużynę Kartuzy reprezentować będą chłopcy, którzy w tym roku zdobywali najwyższe laury na zawodach krajowych, międzynarodowych, uczestniczyli w Mistrzostwach Świata i w Mistrzostwach Europy. Mam nadzieję, że przy Państwa dopingu uda im się potwierdzić swoją klasę i zdobyć złoty medal drużynowych Mistrzostw Polski Kadetów. Serdecznie zapraszamy!